Sé que a veces la vida duele, que hay días en los que todo parece oscuro, en los que sientes que las fuerzas se van y que no hay salida. Pero hoy quiero recordarte algo poderoso. La tormenta no llegó para destruirte, sino para enseñarte a confiar más en Dios. Él está contigo, incluso cuando no lo ves, incluso cuando todo parece estar en contra. Dios sigue teniendo el control. Así que levanta tu mirada, respira profundo y dile: Señor, aunque no entienda lo que estás haciendo, seguiré confiando, porque sé que después de esta tormenta viene la calma y la bendición. Amén.